Hareuem huköm jih geutanyoe tajak lamar mantan peurumoh teuh. Bèk tapeugah lé peurumoh, sabab ka kon lé peurumoh. Na sidroe ureueng geutaleuek peurumoh geuh lhèe geutaleuek. Kön ka han jeuet meuwoe lé bak surah geutanyoe. Maksud keuneuk meuwoe lagèe taleuek sa, taleuek dua han jeuet lé. Mau tak mau, geujak lamar teuh. Tapi hareuem huköm jih geujak lamar. Barô hana hareuem lé geulamar pajan, hatta tatahallala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلوبهم وسمعهم وأبصارهم واهدنا إلى صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. فروع. فروع. يحرم التصريح بخطبة المعتدة من غيره، رجعية كانت أو بائنة، بطلاق أو فسخ أو موت. Nyoe mantong berkaitan dengan bab nikah, panyang rupa jih masalah nikah nyoe. Trép keudeh, sang meulinggai ureueng kheun, sang hana habéh lé kheun. Tapi takheun jih bibit takheun. Nah. Hareuem secara terang-terangan, pat hareuem nyan, dengan melamar orang perempuan yang beriddah daripada selainnya seseorang. Nah, itu teriddah raj'i ada ia ataupun iddah daripada ba'in. Meuiddah dengan sebab talak atau dengan sebab fasakh maupun dengan sebab mati. Sidroe ureueng inong bila maté lakoe, wajéb geuiddah. Sidroe ureueng inong bila geufasakh lakoe, wajéb geuiddah. Sidroe ureueng inong bila italeuek lé lakoe, beuh taleuek sa, taleuek dua, nyang geukheun taleuek raj'i, atau taleuek lhèe, kheun taleuek ba'in, wajéb cit geuiddah. Keutika sidroe-droe ureueng inong teungoh dalam keuadaan geumeuiddah nyan, meuseu na ureueng agam nyang galak keu ureueng inong nyan, reuncana geuneuk jak lamar, geuneuk jak lakèe sibagai judo gobnyan. Jak lamar ureueng inong nyang teungoh geumeuiddah nyang sifeuet-sifeuet bunoe tapeugah. Reuncana geuneuk cok keu judo, huköm jih hareuem. Bila geulamar seucara terang-terangan. Toh seucara terang-terangan, maksud lagèe dalam apa geupeugah, "Uridu nikahaki. Uridu nikahaki." Aku berencana menikahimu. Nyan kan terang-terang geulamar. Sedangkan ureueng inong nyan teungoh dalam geumeuiddah. Sedangkan ureueng inong nyan teungoh dalam keadaan geumeuiddah daripada ureueng agam laén. Teungoh geumeuiddah daripada ureueng agam laén. Beuh ureueng agam nyan geucre ureueng inong nyan ataupun ureueng inong nyan ka maté lakoe. Cuma meunyoe dari peurumoh droe teuh geumeuiddah, nyan hana masalah. Meuseu tataleuek that. Tajak lamar jih keuh. Nyan pane na hareuem huköm nyan, si rujuk kembali laju. Ha, meunyoe bak taleuek sa, taleuek dua, nyan mak bak taleuek lhèe, enteuk na keuteuntuan droe. Peurumoh lé tataleuek lhèe, hawa teuh lom keu peurumoh nyan, keuneuk meuwoe lom jih, nyan na keuteuntuan droe nyang tersendiri. Ha, tapi nyang meunoe, hareuem bagi ureueng agam geujak lamar seucara terang-terangan. Peugah ju, "Hai, lôn keuneuk meukawen ngon droe." Terhadap ureuëng inong nyang teungoh geumeuidah. Terhadap ureuëng inong nyang teungoh geumeuidah daripada lakoe nyang laén. Peue idah nyan idah daripada taleuek raja'i atau taleuek bain? Peue geumeuidah gobnyan deungon sabab maté lakoe ataupun deungon sabab geupasah lakoe? Nyan meunyoe talamar secara terang-terangan ka kheun, huköm jih hareuem. Nah, baru hana hareuem kiban. Wa yajuzu ta'ridu biha fi iddati ghairi raj'iyati. Dan bolehlah, diperbolehkan menyindir dengannya lamaran pada iddah yang bukan taleuek raja'i. Pada iddah nyang kon taleuek raja'i. Sidroe ureuëng, berarti taleuek bain. Taleuek lhèe. Ureuëng inong dalam geumeuidah daripada taleuek lhèe, atau geumeuidah maté lakoe. Nyan ureuëng inong nyan, bila taneuk lamar lé geutanyoe, nyang bunoe di likot han geubi seucara terang-terangan lafai lamar jih. Teutapi meunyoe tasindé, jeuet. Cara sindé, sindiran. Istilah basa tanyoe pada poh sampéng, hana peue-peue. Nyang bèk taleuek raja'i. Taleuek sa, taleuek dua, galak hanjeuet talamar. Boh seucara terang-terangan ataupun seucara sindé-sindé. Pakon? Karena taleuek sa, taleuek dua nyan mantong geukira peurumoh gob. Mantong jeuet geumeurumoh. Nyan bèk pura-pura talamar, dia kada klek-klek mata lidah nah. Dalih. Ha. Bendok ngon lumbeng. Ya, ngon kon mata mu apa ulèe dah. Nyan kan? Tapi bagi ureuëng inong nyang maté lakoe atau nyang taleuek lhèe, ha, nyang kon taleuek raja'i, jeuet talamar ureuëng nyan, walaupun dalam masa idah keudéh, tetapi dengan lafai sindé. Hana hareuem huköm jih dengan lafai sindé, sindiran. Toh contoh jih, ha, ka anti jamilah. Ya, takheun, nyoe contoh jih. Idon mantong lagak mantong. Ha, i gata mantong meukeutang hi deh kan. Ada aneuk teuh tapoh geureubah. Hana masalah, haba sindé. Kon bibi tapeugah nyan, bibi tapeugah nyan. Hai, ilong meuhot ku gata, nyoe keuneuk cok peurumoh. Tatem kawén ngon lôn, nyan hareuem huköm jih. Meunyoe ureuëng inong mantong dalam posisi geuidah. Lheueh masa idah, bah, salah tu. Habéh pulsa ubena peugah biar nak pukul. Ha, tetapi nyan mantong dalam masa idah, jeuet talamar, tapi dengan lafai sindé. Tapi ingat pih, idah nyang kon taleuek sa, taleuek dua. Ya. Atau contoh saboh teuk, wa rubba raghibin fiki. Ha, tidak sedikit orang laki-laki yang gemar kepada, ramé that galak keudroe. Ha, berarti kan phom jih tanyoe ureuëng inong kan? Nyan peue gaya bang nyang peugah ramé ureuëng agam galak keu lôn, sedangkan lôn teungoh dalam masa nyan. Ya, pasti ada utang di balik peyek. Ha, nyan mau ha. Hai ka haba pujoe-pujoe. Nama jinoe nama pujoe-pujoe lé cit kan? Ya, ya. Nyang bloe bonbon keu aneuk. Ya. Ha? Bloe bonbon keu aneuk, ya. Meunyoe na mak, bloe ranup keu mak. Ha, keubeutulan teungoh nyoe mak na geucok péng kredit bak batak keu na tanyoe na bayeue lah tiga. Sayang keu macut. Hai ulèe broh mandum. Dah. Wala yahillu khitbatul mutallaqati minhu thalathan hatta tatahallala wa tanqadiya iddatul muhallili in talaqa raj'iyan, wa illa jaza ta'ridu fi iddatil muhallili. Dan tidak halal, jadi hana haleue berarti hareuem huköm jih. Ha, dan hana haleue meulamar ureuëng inong nyang italeuek lhèe dari lakoe jih. Ha, hareuem tataleuek, bukan, talamar ureuëng inong nyang keunong taleuek lhèe bak lakoe droe. Berarti meunan posisi pada lakoe lamar peurumoh droe nyang ka lheueh geutaleuek lhèe. Hareuem huköm jih geutanyoe tajak lamar mantan peurumoh. Bèk tapeugah lé peurumoh, sabab ka kon lé peurumoh. Na sidroe ureuëng geutaleuek peurumoh geuh lhèe geutaleuek. Keu ka han jeuet meuwoe lé bak surah geutanyoe. Maksud keuneuk meuwoe lagèe taleuek sa, taleuek dua han jeuet lé. Mau tak mau, geujak lamar teuk. Tapi hareuem huköm jih geujak lamar. Barô hana hareuem lé geulamar pajan, hatta tatahallala, keucuali sehingga bahwa si inong nyan ka jipeuhaleue droe. Nah, ka jipeuhaleue droe, ka jipeu-CNBT, ka jipeucina buta buta. Nah, wa tanqadhiya iddatul muhallil lom, dan iddah ngon cina buta ka lewat. Iddah ngon cina buta ka lewat. Nyan bak surat in talaqa raj'iyan, bila si cina buta nyan italeuek si inong nyan deungon taleuek raj'i. Nyoe meunoe surah nyang mangat peugah. Sidroe ureueng geutaleuek peurumoh, geutaleuek lhèe, geuneuk meuwoe lom, han jeuet. Barô jeuet si inong nyan payah geumeukawen ngon ureueng agam laén. Ilèe. Lheueh geumeukawen ngon ureueng agam laén, enteuk na cara-cara jih. Tapi nyan tapeugah meukawen ilèe. Geumeunikah ngon ureueng agam laén ilèe. Óh lheueh nyan ureueng agam nyan geutaleuek peurumoh nyan, geutaleuek lom si inong nyan. Lé cina nyan geutaleuek lom cina inong nyoe. Ha, cina kan? Ka lheueh geutaleuek, preh ilèe lewat masa iddah. Barô jeuet geujak lamar. Tapi nyan geupreh lewat iddah bila taleuek sa atau taleuek dua. Preh ilèe lewat iddah, barô jak taleuek, barô jak lamar lom. Cuman meunyoe italeuek lhèe langsong lé cina buta nyan, hana ipeusa dua, lhèe laju miseue. Nyang kiban cara pajan talamar jih? Ha, wa illa jaza ta'ridu fi iddatil muhallil. Ha, dan jika hana italeuek raj'i, berarti italeuek lhèe langsung, nyan bolehlah menyindir di dalam masa iddah si muhallil. Ha, meunyoe taleuek sa, taleuek dua, hareuem tajak lamar dalam masa jih iddah. Payah tapreh lewat iddah. Tapi meunyoe italeuek lhèe langsung, jeuet tajak lamar dalam masa iddah, tetapi han jeuet terang-terangan, tetap menggunakan bahasa sindir. Geuhaba huköm. Tariwang lam bahasa. Ya, dah peugah. Igata dia keunong lakoe barô nyang ka lom. Ya. Mé misé. Tanyong lom, nanti ingat ada jameun. Ya. Kenapa lah ke sindir na? Maknanya na ureueng inong ngon geulawa dia kan. Li apa? Tapi hana tatu'oh hai, kadang ada tumbak mayang-mayang kan. Ya, ji. Ha, bila cuba bina mah. Ka, kan? Ya, jeuet, hana masalah. Kan? Ha. Hanjeuet, nyan keunan cara jih. Hanjeuet, ha, ru'éh. Hanjeuet, hanjeuet. Angèk dak nyan ikot lakoe ngon peurumoh, ya sah-sah saja. Dan memang harus terjadi apalah yang terjadi. Nah, ilôn peugah that, ilôn mantong polos badannya. Nah, kan. Ka 21 thôn watèe. Ya. Jeuet geupupah. Hai, tapi biasa ipuplueng. Dah keumbali amat pupah nyan kan. Meunoe, jeuet tapupah. Hai, tanyoe pih kadang teulanjur bunoe kheun. Bak beungèh that-that, seuuem that-that, 'oh watèe tak kan tak bacut-bacut, tak tiga. Tak habéh laju. Dudoe ka teulah apoh ulèe cok abèe plè lam bak umpah. Ya. Jadi dudoe teuingat keu pakat-pakat lam dua keu. Hai kiban teuma keu. Ha, tatem wolong kadang. Hai kiban kutem ni, ni kata deuk lhèe tanyoe kiban penjeuet mo. Hai teuma nak kupupah ureueng laén ni kadang. Hanya bak droeneuh rela kan jeuet. Bak lôn pueng udah leh. Ha, ka meunan kan? Jadi, preh lewat iddah ngon lakoe nyan ilèe, geumeunikahlah ureueng inong nyan ngon ureueng agam laén nyang geupupah lé lakoe miseue. Peugah bak sidroe ureueng geu-eu ju nyang hi agak-agak reuteu, curi han cemburu kira-kira. Hai gata kan tameukawen ngon mantan peurumoh lôn keu jeulamé nyang pat lôn bi nyan lôn bi kongkoh gata. Nyang namun hana tapeugah, dak nyan nyang jeuet. Nyang jeuet. Karena ketika ka geumumat jaroe ngon wali, ka sah nyan keu peurumoh. Ha? Tayue jeuet, cuma engkeu jeuet. Jeuet tayue. Tapi nyang keu hai cre dek, ka hana pada peugah haba cit. Miseue, nyang gok, kana nyang gok. Ka bèrèh. Ya, tu, jeuet nyan. Nyoe cre ka bèrèh. Meunan lé mumat jaroe kheun. Hai ka jeuet éh, peugah. Ban éh, eunteuk ka meulaén gitu. Kiban, han cre lé kheun. Agak ngek. Péng habéh, inong keudok. Agak jeuet macam-macam. Ka, beda peugah fitnah lagèe nyan kan. Linto budong, ka. Tapi tetap payah éh. Dan éh kan éh meunan. Éh nyang sama-sama muphom lah. Ka. Wa yahrumu ala alimin bi khitbatil ghairi wal ijabati lahu khitbatun ala khitbatin man jazat. Ha? Ala khitbati man jazat khitbatuhu wa in karihat wa qad saraha lafdhan bi ijabatihi. Ha, dan hareuem di ateueh ureuëng nyang teupeue, barang peue geuteupeue deungon lamaran ureuëng agam laén, dan geuteupeue pula deungon ka jiteurimong lamaran nyan. Oleh peue hareuem? Oleh geumeulamar di ateueh lamaran teuseubut. Daripada ureuëng-ureuëng nyang ka bolehlah lamarannya atau nyang ka haruslah lamarannya, sekalipun lamaran itu makruh. Padahal sungguh telah jelaslah, ha, pada lafai deungon diterimanya lamaran. Makna agak meucawa Teungku Ki. Tapi kan arti, muphom jih meunoe tacok. Sidroe ureuëng kan, ka lheueh pernah geujak lamar sidroe ureuëng inong laén. Ureuëng inong laén. Sidroe ureuëng inong geujak lamar miseue. Nyang cuma sifeuet lamaran jih miseue meunoe kada, kada. Geulheueh geulamar ureuëng inong nyan, lamaran geuhnyan ka geuteurimong. Ka jiteurimong lé po pihak. Dan jiteurimong deungon lafai, ikheun cit, hana ipeuteungab. Ilée dong ka geupending ilée, nyan berarti gohlom teuntée geuteurimong. Tapi nyoe watée geujak lamar, hai lôn jak lamar aneuëk droeneuh, beujeuet keu peurumoh lôn, begitu. Geuseuôt lé po rumoh inan ka lôn teurimong lamaran nyan. Cuma gohlom meunikah. Nyang cuma lamaran nyan kadang-kadang sifeuet jih meunoe. Di ureuëng agam keutika geulamar nyan, igét nyan dalam posisi meukruh meulamar. Kiban jeuet meukruh, karena boleh jadi igét nyan kadang memang hana sép biaya lom. Geutanyoe hana sép biaya meukruh dak lamar gob. Hana sép péng, hana sép beulanja, meukruh dak lamar, hana hareuem, meukruh dak lamar ureuëng inong. Pasti ngon geutanyoe teutrép pending. Karena han sép péng nyan kan buet geutanyoe lawét nyoe kan. Boh jitempo sithon aneuëk gob, padahai dan andai jih ijak agam laén, mungken nyang kaya bacut ka lewat laju. Gara-gara preh geutanyoe sithon, sithon na trép lom jeuet keudua. Geutanyoe nyang han sép beulanja, meukruh tajak lamar ureuëng inong. Ha, miseue. Lamaran geuhnyan meukruh karena han sép beulanja. Ha, teutapi lamaran geuhnyan ka positif geuteurimong. Nyan bagi ureuëng agam laén, han jeuet geujak lamar inong nyan. Han jeuet geujak tindeh-tindeh, karena lamaran nyoe nyang ban kheun ka positif jiteurimong. Dan di geutanyoe pih ka tateupeue. Nyata gob ba tanda, ka ba tanda lé gob. Han jeuet tajak lé dak timpa geutanyoe keunan. Meusti dak peugah meukruh. Ah, beurata meukruh, ha, bukan neupreh kheun. Kiban meukruh. Wah meukruh keu mupéng itan. AGB, agam beumbong. Ha, miseue. Teutap huköm jih hareuem. Lakée bloe bajée cit. Igob teungoh tawar-tawar bajée, teungoh tawar-tawar barang, tabeudôh tanyoe tajak, tageulom. Hareuem huköm. Leubeh-leubeh nyoe bak masalah nyang berkaitan dengan hak milék serta perasaan. Bak meukawen kan hak milék ngon perasaan jampu. Illa bi idznihi lahu min ghairi khaufin wala haya'in. Kecuali jeuet tajak lamar cit. Perai kan tunangan gob, ha? Ha, jeuet cit tajak lamar tunangan gob, na idin bak ureuëng nyang lamar phon. Ha. Ha, ka lamar, ka lamar, yum nyai ting, cok ka urusan mah kan. Ira keubiak peunyum-peunyum, misalnya keu maju keunak, mundur keunak. Takarat hana péng, ka trép di sapeue that. Ha, bak sa bayeue dua tu. Ya ka, ka salah haji nanti pulang mantong dalam kan. Ha, daripada ngon. Artinya, tapi ingat, ibi idin pakon, kon karena takut dan kon pula karena malée. Hai, ladôm meunoe kheun. Bah ikheun lé nyang peulamar nyang keudua nyoe kheun. Ha, hai, rumoh kah kulamar keu lôn keudeh jeuet. Ha, tunangan kah kulamar keu lôn keudeh jeuet. Bak kah bèk hana meu'oh saoh nyan ka aneuk gob ka pending trép-trép keudeh ka peupreh. Nah, bak malèe bunoe ipidin teuk nyan hana di nyan ju. Ha, malèe. Atau karena yo, nyoe hana kabi nyang lamaran kah, utang pun. Ha, gitu. Model ngancam, mana? Pun kayo, kah kita deh, nyan hareuem muka meh mana? Cuma meunyo idin dengan sukarela, hana masalah, hana masalah. Teuma na. Apa ni? Ya, kan? Atau hana hareuem teugateuk bi i'radihi, dengan berpalingnya, ya, si agam bunoe, ka an tala zamanu ba'da ijabatihi. Seperti kiban contoh ilmu paling, seperti, ha, lamalah waktu setelah, ya, penerimaannya lamaran. Ya. Nah, model boh tempo ke bekas guna. Sidroe ureueng jak lamar sidroe ureueng inong, ban ka jadeh geuteurimong idéh karena tunangan mandum geuboh ju tempo cukôp trép. Cukôp? Cukôp trép. Ka sithon meuteue geupeugah boh tempo, mantong hana geujak meunikah-meunikah, hana geujak peuglah-peuglah jeulamé dan keuteuntuan nyang ka geumeupakat. Nyan, bila ka lewat daripada watée nyang ka geuteuntukan dan bak pandangan ureueng nyang ka trép, bak po rumoh, bak ureueng inong nyang geupreh pih nyan bak geupeunyum-peunyum ka trép, nyan di ureueng agam laén haleue geujak lamar. Walaupun nyan tunangan, tunangan gob. Meunyoe ka trép ka jijak lakée. Karena nyan teungku trép. Ha, sehingga gadoh nyan kan. Peue geupreh mana daripada ruek itu timoh, eh? Wa minhu safaruhul ba'idu, termasuk pula trép watée, ha, perjalanannya si agam bunoe jauh. Ha, mungkin meunoe kheun, hana reuncana jih meutanggoh trép that. Tapi jak mita raseuki, bah jak mita raseuki, ka Malaysia aja. Senegal gitu. Atau Rwanda gitu kan, Nigeria gitu aja. Ngai tu main bola itu. Hana woe-woe kok trép. Ha, ka trép that jauh that nyang meu'en, nyang bak geupeunyum-peunyum inoe kheun hana pupreh boh hara nyan, berarti diperbolehkan bagi ureueng agam laén untuk cok kesempatan tamong keunan. Ya, mana? Paham kan? Artinya, wa man istusyira fi khatibin aw nahwi alimin yuridul ijtima'a bihi, dzakara wujuban masawiyahu bi sidqin badalan lin nasihatil wajibah. Dan siapa saja yang dimintakan untuk bermusyawarah, ha, fi khatibin, pada orang yang melamar, atau pada seumpama orang-orang yang mengetahui, yang berencana ianya orang yang mengetahui akan bergabung dengannya seseorang, niscaya menyebut ianya seseorang dalam keadaan wajib akan aibnya setiap-tiap bunoe dengan jujur. Ha, badalan lin nasihatil wajibah, semata-mata karena, ha, memberi nasihat yang wajib. Maksud sidroe ureueng ipakat musyawarah geutanyoe. Ya, kan, kan? Sidroe ureueng ipakat geutanyoe untuk musyawarah. Musyawarah peue? Bahwa na ureueng jak meulamar aneuk teumiseue. Atau jak lamar droe teumiseue. Ya, tahu ke? Ha, miseue sidroe ureueng inong jak lamar lé ureueng agam. Ibeudôh ureueng agam jak lamar nyan langsung. Hana geuteurimong ilée miseue lamaran nyan. Hana geuteurimong ilée lé ureueng inong lamaran nyan, tapi geumusyawarah ilée. Nyan ureueng nyang geuajak musyawarah, bila geuturi bunoe ureueng jak lamar nyan, nyan wajéb geupeugah aéb nyang jak lamar nyan deungon jujur. Hana pujoe-pujoe mantong, takot meupaloe di likot. Nyan bèk peugah. Karena na saboh cerita dalam hadis, Fatimah bin Qais na dalam nyan. Fatimah bin Qais na geujak lamar lé Abu Jaham ngon Muawiyah. Dua droe ureueng sahabat Nabi watèe nyan, nyang udép bak masa Nabi, geujak lamar. Muawiyah na geujak bak Fatimah, Abu Jaham, ka Abu Jahal. Abu Jaham pih na geujak bak Fatimah, geujak lamar. Geujak peugah bak Rasulullah, geujak musyawarah, "Ya Rasul, Abang Jaham geujak lamar lôn. Jan Abang Muawiyah pih na geujak lamar lôn. Nyang toh lôn piléh di antara dua droe nyan?" Nyang toh lôn piléh. Geupeugah lé Nabi, nyan geuseubut lé Nabi, nyan lé Abu Jaham nyan tungkat hantom meureuet bak bahu. Nah, sedangkan si Muawiyah, fasa'aluk, geupeugah, fasa'aluk. Bahasa Arab, fasa'aluk. Tanyoe Aceh pun fasa'aluk. Peue arti jih? Haba geupeugah lé Nabi si Abu Jaham tungkat hantom meureuet bak bahu, nyan kinayah atau haba laén daripada ureuëng agam kuat seumupo. Ureuëng agam kuat seumupo. Berarti Abu Jaham nyan kuat seumupo. Sama dengan geutham lé Nabi, bèk ngon nyan. Teuma fasa'aluk bunoe, fasa'aluk hana péng sineuk pih, meuteng paneng. Sedangkan Muawiyah gasien meukuyen that, tapi bèk jak keunoe. Bandua han geubi teurimong lé Nabi. Nyang geuteurimong dudoe Usamah bin Zaid. Geumusyawarah. Jadi bagi geutanyoe ureuëng nyang jipakat musyawarah bak masalah, bak surah, na ureuëng jak lamar geutanyoe atau jak lamar aneuk geutanyoe, nyan ureuëng nyang jiajak musyawarah nyan wajéb geusifatkan ureuëng nyang jak lamar bunoe deungon sifeuet nyang beutôi. Hanjeuet thom-thom. Hanjeuet thom. Peugah laju. Nyan sifeuet jih takam nyan degé ureuëng. Bingkeng. Ha, nyoe ék teuboh soe. Hom. Tapi leubeh gét sang. Ha, bèk tapi meuka cinta pat ureuëng peugah. Ha, hai ladôm ka meunoe, meu'ah tapeugah keu. Rot ureuëng inong, rot ureuëng agam teuh tapeugah, nyoe tapeugah rot ureuëng inong. Rot ureuëng inong, óh watèe ban meuturi ngon ureuëng agam, ban ka seuiet-seuiet ngon kan, ka toe-toe meunan putra geukheun bak ureuëng agam, "Abang, neujak eu lôn," ka nyan kan? "Neujak lakèe, lakèe lôn." Ha. Meunan ka lheueh geujak lakèe ka meukawen, bèk krek-krek karu, putra kheun, "Abang, neucre." Maka lheueh geucre lé lakoe hai geudeungoe ka sabe-sabe kheun, geukheun lom, "Abang, aku jak." Ya udah, agam lagèe nyan cit. Dek ni, kan? Hai ka mandum. Habéh per-per ayôn aneuk miet. Ka. Pakon wajéb tapeugah lagèe nyan, nyan geulantoe sibagai tabri naseuhat nyang wajéb. Karena itu nyan binatang huköm jih wajéb, kan? Ka lheueh. Wa dainiyatun, ai nikahul mar'ati dainiyah allati wujidat fiha sifatul adalati aula min nikahil fasiqah, walau bi ghairi nahwi zina, lil khabaril muttafaqi alaihi, fadhfar bidzatid dini. Ya. Dan bermula menikahi ureuëng inong nyang diniyah. Muphom diniyah, ureuëng inong nyang muphom huköm agama. Ya, dan bermula menikahi ureuëng inong nyang muphom huköm agama, nyang didapati pada diri si inong nyan akan sifeuet-sifeuet nyang adil, hana galak peubuet dosa. Itu lebih baik daripada menikahi ureuëng inong nyang fasek. Bèk ilèe tameucukot cantik hana cantik ilèe. Tapi sidroe ureuëng inong nyang na sifeuet adil bak ureuëng inong nyan, nyang gèt, ha? Nyang muphom agama, geuteu'oh beuet, geutem jak beuet, geutem seumayang lom. Tameunikah ngon ureuëng inong nyan leubeh gèt keutimbang tameunikah ngon ureuëng inong fasek. Walaupun fasek jih hana sampai trok ayat meuzina. Fasek hana trok ayat meuzina, toh fasek miseue kheun seumayang na tinggai-tinggai, ôk teuhah, aurat teutap deuh sigoe-goe. Nyan kheun ka fasek. Nah, atau babah tajam. Fasek miseue. Ha, kan? Leubeh gèt tameunikah ngon ureuëng inong walaupun kureueng lagak keudeh, tetapi ateueh nama muphom agama, geuteu'oh agama, leubeh gèt. Karena Nabi meunan yue, lam hadis meunan, "Fadhfar bidini dzati." Fadhfar bidzatid din. Geuyue meunikah, geuyue piléh nyang na agama. Sekali lagi, meunyoe lam hadis geupeugah padum boh sifeuet. Ha, tanakah apa lagi? Ha, ya, akhlak itu. Tanakahatil mar'ah, ya, lil arba'ah. Ha, tanakahatil, apa lagi? Ha, ya, tanakahil mar'ata li arba'in, li maliha wa jamaliha wa li hasbiha wa li diniha. Ha, fadhfar bidzatid din. Nikahilah perempuan nyang na eumpeut boh kriteria bak ureueng inong. Nyang gèt. Meunyoe na ureueng inong nyang na peuet boh sifeuet bak ureueng inong nyan. Nyang pertama, geuyue mita li, wah, ka kai plueng dah. Li maliha, nyang na péng, lé peugah nyan. Nyang na harta, bèk inong gasien. Nyan bak surat droe teuh gasien, atau droe teuh kureueng kaya, kureueng beulanja. Beulanja na, tapi pas-pasan, tamitalah ureueng inong nyang na harta bacut. Jadi sama-sama membantu. Teuma meunyoe geutanyoe brat kaya ureueng agam, le péng teuh, leubeh gét geuyue meukawen deungon aneuk yatim. Aneuk-aneuk yatim nyang gasien-gasien na. Supaya nak terbantu ekonomi, gadôh ureueng gasien meusidroe. Bèk nyang kaya sabe kaya meukawen, nyang gasien sabe meukawen jih na. Ha. Ha, kan? Nyang keudua, geuyue meukawen karena li jamaliha, nyang cantik. Ya, cantik meunurot droe teuh. Ya kan? Aneuk wa li hasbiha, karena bangsa, keturunan, wa li diniha, dan karena agama. Ya, nyang muphom beuna agama, apa jih? Nyan na peuet macam bak sidroe ureueng inong, nyan kok meutuwah teumé nyan. Cuman kan nyang nama jih nyan peuet macam nyan payah meudapat bak sidroe ureueng. Na agama kadang ka tan harta, na harta, na agama ka hana paih keturunan. Ya kan? Ayah kadang bagian meu'en batèe hana bri-bri, ayah bagian balot bakong. Nyang kadang ada. Meukrôh dah meukawen ureueng nyan. Ha? Dua macam ureueng inong nyang meukrôh dah meunikah ngon ureueng nyan. Ha, hareuem. Meukrôh dah meunikah. Nyang kakak. Nah, nah. Wa nasibatun, ai ma'rufatil asli wa thayyibatihi li nasbatiha, li nisbatiha. Ya kan? Ilal ulama'i wa sulahai aula min ghairiha, li khabarin takhayyaru li nutfikum wa la tada'uha fi ghairi. Dan diketahuikan kebaikannya karena bersambung nasabnya atau keturunannya kepada para ulama dan kepada ureueng saleh, ya, geumita ureueng inong. Nyang golom pih. Geumita ureueng inong nyang tateupeue asai usui, aneuk ureueng mupo, cucoe ureueng mutho. Nyang garéh keuturonan jih meusambong keudeh ngon ureueng gét-gét, dak nèk-nèk keudeh gét. Ha. Kadang-kadang yak yah ipah keu nèk, nèk bajak laôt. Piôh-piôh. Gara-gara keunan, taeu lé, yah hai meuseue ureueng saleh, adak kon ureueng malém, saleh ureueng, gét. Ya, ibadat hana tinggai. Ahli nyan nèk, adak hana malém, saleh. Ha, jih nyang gét-gét jih meunan taeu seutôt. Nyan bèk ka cinta yah. Pam teumé yah tuan kheun. Rot deh geuduek, nyan rot nyoe geuduek droe. Sigoe maté ék larga. Kan nyan teumé yah tuan. Apa mah? Nah, hai nyan geuyue mita, tapi sang nyoe-nyoe masa agak rumit. Nah, nyan leubeh gét meunan. Daripada tamita ureueng inong nyang hana meu'oh-'oh asai usul. Pakon Nabi neukheun, "Takhayyaru li nutfikum wa la tada'uha fi ghairil akifai." Pilihlah oleh kalian untuk benih-benih kalian, dan jangan kalian letakkan benih tersebut pada bukan tempat yang memadai. Karena bijéh bak ureueng agam, benih keuturonan manusia nyoe bak ureueng agam lam tuleueng sulbi. Nyang gét mandum dalam tuleueng rueng geutanyoe gét mandum. Maka geupeugah lé Nabi, geuyue piléh lahan nyang gét, watèe taseumé bijéh, hingga hasé aneuk nyang gét. Hana mupat. Ah, lagèe apa nyan keu tanoh masam. Hak luyah lah. Tanoh masam. Ah, keu nyan, pakon ladôm aneuk hana meu'oh ta'oh batat hana ideungoe tut, mungken nyang keu nyan, bijéh gét. Tanoh-tanoh jak meukreueh. Ha. Ha, toh ladôm keu tanoh-tanoh leuhop, leubok meunan kan. Meujeuet-meujeuet aneuk miet. Nyan toto jeuet. Nyan walau ka leubeh deungoe kan. Wa tukrahu bintu zina wal fasiqi. Dan dimakruhkan menikahi aneuk inong hasil daripada zina dan aneuk inong nyang fasik. Ya. Inong-inong fasik, beuet han sikula atan nyang meurôn-rôn hana meu'oh ta'oh, hana pri update status, kon nyang gét. Nyan meukruh ka meukawen ngon ureueng nyan. Meunan cit aneuk inong nyang hase daripada zina. Biasa nyang aneuk nyan pih carông-carông that. Lagak ilée. Icah itu. Na nyang paih ureueng cit hi lagèe bali pok di teungoh. Wa jamilatun aula. Ha. Tantang bermula ureueng inong nyang cantik itu leubeh gét, ya pasti. Ureueng inong nyang cantik leubeh gét geupeugah inong. Hai tameukawen ngon ureueng nyang cantik leubeh gét, ya pastilah. Ya kan? Geutanyoe kan logika jih. Ada ureueng inong mandum harapan, ureueng agam meunan cit geumeuharap, pasangan udeb geuh kon nyang lagak. Ya kan? Ya, nyang lagak. Ureueng inong pih geupreh ureueng agam nyang ganteng. Cuma watèe katan laén keu nyang trok, dah trok. Hana masalah, dah peusanon cit. Ya, ureueng agam meunan cit geunoe geutik, geunoe keudeh geutik, teupok keu. Ha, dah nyang penting cit. Tapi yang pada dasarnya, tameukawen ngon ureueng inong lagak, nyan leubeh gét. Peudong inong kujai ureueng inong. Ya. Pakon Nabi geuneukheun meunoe, karena na hadis, "Khairun nisa'i man tasurru idza nadharta." Seugét-gét ureueng inong nyang gata seunang 'oh watèe takalon. Anggap ada punyueng-punyueng, kita tanya ureueng agam, aneuk miet, kira-kira seunang até keu watèe taeu. Meunyoe mantong seunang tu berarti lagak. Meunyoe ceukem, ya, dia bukan. Iman lampir. Ha. Seugét-gét ureueng inong bagi sidroe-droe ureueng agam. Seugét-gét ureueng inong bagi sidroe-droe ureueng agam, bila geukalon ureueng inong nyan seunang até. Galak. Pakon dudoe ureueng nyang berpaling, hana galak geu lé keu lôn, mungken geutanyoe hana lé lagak bak pandangan. Tak salah lom, pane na lagak, sapeue dah geubloe. Budak, ublang aneuk pri. Sini kuda nak menikah, dah pula apa ni? Kecil geratan ni tanoh masam. Wah, bangat. Ayo, pecah itu. Nah, nah, kudu. Kan Jawa gede buah itu. Kata ini dia udah kena menikah kena kerja. Hana pun untuk kudu dulu juga. Hana pengen dengan. Ka kan? Artinya, wa qarabatun ba'idatun anhu mimman fi nisbihi aula min qarabatin qaribatin wa ajnabiyatin. Ya. Dan kerabat yang jauh daripada dia, daripada dirinya, daripada ureueng-ureueng inong yang saboh nasab dengannya, itu leubeh gét daripada kerabat yang toe dan daripada ureueng inong yang asing. Tameunikah ngon sidroe ureueng inong nyang mantong taloe keurabat ngon geutanyoe. Tapi keurabat ka jiôh, kan toe. Keurabat nyang ka jiôh. Leubeh gét ketimbang tameunikah deungon ureueng inong nyang mantong keurabat toe ngon geutanyoe. Atau ngon ureueng inong laén nyang kon keurabat. Geuyue meukawen ngon syedara, tapi bèk ngon syedara toe, ngon syedara nyang ka jiôh. Nyan nyang gét, nyang gét. Toh nyang syedara toe nyang hanjeuet tameukawen, ngon adék seupupu teuh, hanteuk na geupeugah. Nyan toe. Beureuek ma, beureuek yah teuh toe. Pakon han geubi, leubeh gét tameukawen ngon keurabat nyang jiôh daripada keurabat nyang toe? Li dhi'fi syahwatin fil qaribah. Karena leumoh syahwat teuh pada syedara nyang toe, pada keurabat nyang toe. Ngon adoe teuh tameukawen. Adoe seupupu teuh. Nyan nafsu syahwat geutanyoe teuhadab jih kureueng. Meunyoe kureueng nafsu syahwat, fayaji'ul waladu nahifan, maka jadilah anak itu kurus. Dia kena ngerok. Ya, piju-piju anu. Gawe kan keurabat. Padahai tuan kusong lapar cit ladôm, mudah dia ibu om darah kecil. Tapi beuna. Tiap tumbuh anu miet. Kan nyoe empat nyang kita peugah. Ben beungèh na geulong. Nyang tu. Ben peugah pane na. Cit teh lé, kadang cit nyoe pijuet. Hai memang kan, ka meunoe. Nyang kan, atanya kan ata boleh jadi. Iladôm cit memang ka genetika roh, gen droe memang bagian kurus. Dak, yah pijuet keu jitreun aneuk pijuet. Dia ladôm hana teuntèe, ayah teumbon, aneuk pijuet. Dia ladôm ayah pijuet, aneuk teumbon. Boleh jadi. Tetapi bila tameukawen dengan seupupu, geutakot peugah. Tameukawen ngon seupupu kalau lagèe ngon adoe teuh, ngon syedara, ngon aduen teuh. Takot enteuk kureueng hot teuh itanyoe keu jih, ijih pih kureueng hot keu geutanyoe, hai karena adoe aduen bunoe. Ha, Itanyoe padum droe teuh ngon kado droe ka hana hot teuh. Ha, ban. Hai ngon sepupu berarti meunan cit. Ha. Takot bang ka kureueng hot enteuk, bila pun jeuet keu aneuk, ada nyang kurus. Tapi nyang kebanyakan jih kon kurus. Idi. Ya, mana? Nyang kheun karabat nyang toe-toe, wal qaribatu man hiya fi awwali darajatil umumiyah wal khulu'iyah. Ha? Wal khu'uliyah. Oh, wal khu'ulah, oh, khu'uliyah. Umumah wal khu'ulah. Nyang geukheun syedara nyang toe-toe, rot pihak ayah teuh, aneuk adoe ayah teuh, atawa aneuk aduen yah teuh. Rot mak teuh meunan, aneuk aduen mak teuh, atawa aneuk adoe mak teuh. Aneuk mak biet atawa aneuk yah wa teuh, beuh rot mak, beuh rot yah, nyang geukheun sepupu, syedara nyang toe. Hana gét tameunikah ngon ureueng nyan, walaupun imat ni. Hana gét tameunikah ngon ureueng nyan, walaupun imat nikah. Geuthat. Ya. Geuthat. Wal ajnabiyatu aula minal qarabatil qaribah, lam. Malah leubeh gét tameunikah ngon ureueng inong aséng, ureueng inong laén, ketimbang tameunikah ngon sepupu. Meunyoe tameunikah ngon sepupu, nyang pertama sekali lagèe tapeugah bunoe, ya teuh bunoe, karena leumoh syahwat. Nyang keudua, han meutamah saudara. Cara that-that inan. Nyang keulhèe geutakotkan singoh watèe mupakè, kon jih mantong mupakè. Dua keluarga besar mupakè. Nah. Keumeunang kan? Apa ngai tina ma tanyoe, tina ma tanyoe padahai mawai. Tanyoe pih hana tapupreh lé, nyan dah ambo bah. Ka mabi. Ha. Jadi beudah mabi ngon mawai, meuyuh deungon nyang nyan. Nyang pun peukabur di mana nyang beuna. Makanya mabi. Hana kah? Wala yushkilu ma dzukira bi tazawwujin Nabi sallallahu alaihi wasallam Zainaba ma'a annaha bintu ammatihi. Ya. Dan tidak meupeurada haba nyoe, hana muskil sesuatu yang disebutkan bunoe dengan geumeukawen lé Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Zainab, beserta bahwa sesungguhnya Zainab itu aneuk inong daripada apanya Nabi. Bunoe lagèe hana gét meukawen ngon sepupu ngon syedara. I Nabi ngon Zainab, Zainab bin Jahsy bin Rayab. Nyan apa ngon Nabi nyan? Ha, apa geuh, sepupu. Ha, kan? Kiban kheun, aléh adék sepupu mak geuh. Aléh adék mak geuh lé meunan. Pokok jih nyan ngon sepupu meukawen, ngon Zainab nyan sepupu geuh Nabi meukawen. Jadi kheun ka seolah-olah kheun ka mupok ngon haba bunoe bahwa kheun hana gét meukawen ngon sepupu. Ngon sepupu. Sedangkan Nabi geuh meukawen ngon Zainab, ngon sepupu geuh. Pakon jeuet? Ha, geupeugah meunoe. Ha, li'annahu tazawwajaha bayanan li jawaz. Karena sesungguhnya Nabi geumeukawen Zainab bunoe nyan untuk peunyata bahwa boleh. Bahwa boleh menikahi sepupu. Padahai Nabi keu Zainab sepupu. Ha, pakon Nabi geumeukawen ngon Zainab? Untuk geupeuleumah bak geutanyoe umat jeuet meukawen ngon sepupu. Ha, bèk peugah eunteuk hai mat ni, hai mat nikah. Ha, ka hana agam laén keu sepupu ju peudeuh. Oke, teuma. Tak uji nyang sepupu beu bacut, dekat nyan takat-takat jih hana lagot lé. Geutanyoe pih hana pura preh lé. Tak colek di bang, nyak oke, tahu. Preh-preh laén mah. Padum icok jalan mé, mai tanyoe ka sama-sama kata maklum. Eh? Ha? Ha. Wala bitazawwuji Aliyin Fatimata radhiyallahu anhuma, li'annaha ba'idatun, idh hiya bintu ibni ammihi, la bintu ammihi. Ha, dan hana, bertentangan lom dengan sebab geumeukawen Ali akan Fatimah radhiyallahu anhuma. Pakon? Karena sesungguhnya Fatimah itu syedara jauh bagi Ali. Pakon? Karena dianya Fatimah itu aneuk inong daripada aneuk agam apanya Ali, kon aneuk inong daripada apanya Ali. Meunan. I Fatimah ngon Ali nyan kan syedara, tapi nyan ka geukira jauh. Saidina Ali neupeukawen lé Nabi, lé Rasulullah ngon aneuk nyoe. Ngon soe? Ngon Fatimah. Ali keu Nabi soe geuh? Nyan aneuk adoe, aneuk aduen. Aneuk adoe, aneuk aduen. Nyang jatah droe meunyoe bak istilah geutanyoe bahasa Aceh, Fatimah radhiyallahu anha keu Saidina Ali adalah nyan apa geuh? Apa SPP? Sepupu daripada ayah geuh. Nah, nyan jeuet geumeunikah lagée nyan, hana meupeuradoe cit. Sabab pakon? Karena kon sama-sama seupupu. Seandai jih Ali inong, Nabi agam, nyan seupupu geukheun lagée Nabi ngon Zainab bunoe. Ha, teutapi Ali geumeukawen ngon soe? Ngon aneuëk Nabi. Kon ngon Nabi. Meunyoe ngon Nabi atau ngon adék Nabi bak surah na adék Nabi, atau ngon abang Nabi, ngon kak Nabi bak surah na kak Nabi, nyan barô geukira seupupu syara toe. Tapi lantaran ka geumeukawen ngon aneuëk Nabi, ka geukheun nyan syara jiôh. Ngon aneuëk keumuen bak seupupu. Jeuet meukawen. Ai, keunan cit lagée geutanyoe ladôm bak geupeukrab-krab, hana droe meuhôi pih. Di aneuëk rot mak, ihôi keu geutanyoe abang, di aneuëk rot yah, nyoe keu meudang rot yah, syara rot yah, ihôi keu geutanyoe apai. Keunan na? Ha, apa-apa. Ha, ai. Ai jeuet meunan, hana masalah jeuet. Ha, hana geukira jiôh, eh. Bacut teuk, eh. Ha. Wa bikrun aula minas saibi. Ha, dan gadis perawan itu lebih baik daripada janda. Nyan lakée meu'ah. Ha, di depan ini tanya janda. Ha, nyoe keu kamoe agam ilée peugah. Geutanyoe agam, meunyoe tameukawen, leubeh gét tameukawen ngon gadis perawan ketimbang tameukawen ngon janda perawan. Ngon inong janda. Karena na hadis Nabi. Ha, karena na perintah lam hadis Nabi. Memang geuyue meukawen ngon nyang mantong gadih. Leubeh gét. Ha, beurangkajan. Ha, pokok jih meunan, leubeh gét tameukawen deungon aneuëk dara ketimbang tameukawen ngon ureuëng inong nyang ka janda. Nyoe ka haba leubeh gét, kon ceurita hanjeuet. Kon ceurita hanjeuet, tu hana jeuet meukawen janda, aneuëk dara mantong teutiek-tiek. Hanjeuet meunan tacok muphom itu. Kadang meunoe, keunan aneuëk dara inan limong, na sidroe janda, deuh keu janda nyan, ya keunan lah buku. Ha, hai keu meunoe kheun, jamaliha, iji cantik. Maliha, na harta, nasabiha, gét bangsa, diniha, taat lam agama. Ada aneuëk dara mahi mang treng-treng barang, tapi kheun lagée hantu blau. Pura kheun meunyoe geukheun lam Sirus Salikin, khadra'ud daman. Khadra'ud daman. Ureuëng inong nyang lagak tapi peurangui brok ladôm. Hi lagée artis. Até lagée iblis. Hana jiôh, ha. Ha. Pada tameukawen ngon jih. Tiep uroe tameupaké tameuiyueb, gét tameukawen ngon janda. Ada Nabi pih sidroe sagai geumeukawen ngon nyang gadih. Laén mandum ngon janda meukawen. Cok ju apa Nabi nyang salah meukawen ngon janda. Ya. Jeuet geupeugah leubeh gét cit tameukawen ngon janda illa li uzrin, kecuali karena na halangan, na keuuzuran di tanyoe meunyoe tameukawen ngon dara. Halangan jih, hana lôn peugah contoh jih. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Karena nyoe hana sesuai dengan kode etik jurnalistik. Nah, contoh na empat dalam kitab kan, Kuki mungkin phom. Karena iqtidad. Karena lemah alat daripada iqtidad. Wallahu a'lam bishawab.